Ass-agi ad nernu kra usteqsi sɣur-wen. Nefṛeḥ ad neqbel les questions-nwen. Aɛṭiken ṣṣaḥa i wid i aɣ-iceggɛen kra ayagi. Ma yebɣa Ṛebbi, ad nuqem kra usteqsi-agi mkul ccher, yeɛni ssebt amezwaru mkul ccher. Ad nexdem lmejhud-nneɣ, ad nǧaweb i usteqsi-nwen merra, akken i neqbel tibratin-nwen. Lameɛna tfehmem, yessefk-aɣ ad nextir les questions ilezmen i ṛṛadyu. Ass-agi i ssutreɣ yiwen, ɛni Inǧil yesɛa tazmert ad ibeddel tudert-iw merra? Yeɛni yezmer ad ibeddel tikli-w d tudert-iw ay ttidireɣ gar wid i d-izzin? Deg taktabt n Ṛuman, tasawret tamezwarut ittwakteb, ur setḥa ara deg Inǧil, alaxaṭer d tazmert n Ṛebbi i yella ɣef leslak mkul win yumnen. Imeslayen-agi ssefhamen-aɣ belli Inǧil d tazmert n Ṛebbi i yifen mkul tazmert yettilin deg ddunit. Lameɛna tazmert-agi texdem kan deg wid isellmen iman-nsen merra i umeslak-nsen n Sidna Ɛisa. Amek ara nsellem iman-nneɣ? Ma yella iqbel yiwen Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, immuten ɣef ddnub-is. Ma yumen s wul-is irkul, amzun immut netta d lǧiha n ddnub, ittwakteb am akken i d-yeḥya Lmasiḥ deg lmegtin s lɛaḍima-s n Baba-s, akkagi ula d nekkni ad nelḥu s tudert n tajdidt. Win isellmen iman-is, leɛqel-is, lǧetta-s, ul-is merra i Sidna Ɛisa, ittuɣal lexleq ajdid s laman. Amek ara yuɣal d lexleq ajdid? D acu-tt tudert-agi tajdidt? Ɛni d tagi ay d tazmert n Ṛebbi ixeddmen deg-neɣ? Ittwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, lexleq d ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, aten-aya leḥwayeǧ akk uɣalent-d d tijdidin. Am win iḍeggren llebsa tiqdimt, ilsa llebsa tajdidt, isfan, iqwan, akkagini, win iqeblen leslak n Inǧil deg Lmasiḥ. Iqbel ul isfan, tazmert n Ṛebbi ad yelḥu s tikli tajdidt, iqbel-iten s laman. Seg lina theddreḍ ɣef leḥwayeǧ tiqdimin. Acu d lmeɛna seg wagi? Ittwakteb, ur skiddibet ara uwa i uwa, imi tekksem seg iman-nwen bunadem aqdim d lecɣal-is. Ǧǧet lecɣal-agi, lɣucc, urrif, tḥila, rregmat, imeslayen icemten i d-yeffɣen deg uqemmuc-nwen, nɣet lǧuṛeḥ-nwen illan ref lqaɛa, yeɛni nnǧaza, lefsaq, ccehwat n dir d cceḥḥa. Fehmeɣ, diri-ten leḥwayeǧ-agi. D tidet, llan am iceṭṭiḍen yumsen. Acu-tent leḥwayeǧ tijdidin ihi? Xedmet ɣef leḥwayeǧ yellan yusawen, alaxaṭer tudert-nwen teffer d Lmasiḥ n Ṛebbi. Ayen akk yellan d tidet, ayen akk yellan lḥurma, ayen akk yellan d lḥeqq, ayen akk yeṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk yellan mechur lɛali, ayen akk yellan lfaḍel, i yuklalen aḥmad, ttxemmimet ɣef wayagi. D ṣṣeḥ. Win ixedmen akka, amzun ilsa llebsa tajdidt. Win itebɛen imeslayen-agi d tidet, tudert-is merra ad tbeddel. Leḥbab-is ad ilin d wid itebɛen Ṛebbi s wul iṣfan. Ula d ayen ara yexdem, ad t-ixdem kan zdat Ṛebbi i lɛaḍima-ines. Ittwakteb, Sidna Ɛisa immut ɣef irkul, i wakken wid yeddren ur tteddiren ara i yiman-nsen, lameɛna i win immuten yerna yeḥya-d ɣef lǧil-nsen. Ayen akk i d-tenniḍ lɛali-t, lameɛna wi izemren i ubrid-agi? Mebla tazmert n Ṛebbi ulamek, lameɛna nesla yagi belli Inǧil d tazmert n Ṛebbi yeslak mkul win yumnen. Bla laman ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Sidna Ɛisa yenna-d, am tara ur tezmir ara ad terru lfakya s yiman-is, ur tettaṭṭaf ara deg tafrant. Akkagi, ula d kunwi ur tezmirem ara ḥaca tzedɣem deg-i. Ma tzedɣem deg-i, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ad terrum aṭas lfakya. Bla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra. Isefk-aɣ ad nemɛacer d umsellek-nneɣ kul ass ihi, i wakken ad nesɛu tazmert-is. Ṣaḥ. Bɣiɣ tazmert n Inǧil deg tudert-iw, lameɛna yewɛer fell-i ad ǧǧeɣ ayen i yi-ɛejben, ayen i nnumeɣ. Nesla yagi belli ma yella walbeɛḍ deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d axlaq d ajdid. Lameɛna-s lebɣi d ccehwat n wul-is n zik ɛeddan, leɛqel-is d lebɣi-ines beddlen. Tura ibɣa kan ad s-yeɛjeb i Ssid-is, ad yaf lefṛeḥ deg-s, deg wawal-is, d wayen i s-isfan, akken i zedɣen imeslayen-is deg-neɣ, ccehwat ɣef wayen icemten ad ɛeddin. D ṣṣeḥ a gma, fehmeɣ. Tikli-agi tajdiṭ ad tili kan i win ur nettkel ara ɣef iman-is, lameɛna i win itteklen ɣef tazmert n Ṛebbi ittilin deg-s, i win itteklen ɣef umsellek-is.